Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕ хӕдивӕг экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадиимӕ знон ног азы хӕдразмӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты рынчындоны чысыл пациентты ӕмӕ сын бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ. Палатӕтыл азилгӕ хицауады уӕнгтӕ раарфӕ кодтой чысыл пациенттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн ног азы цытӕн. Банысангонд ӕрцыд сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фарст приоритетон кӕй у хицауадӕн. Чистовая пост кӕнут? Хъыгагӕн, ног 2012 азыл рынчындоны сымбӕлдысты дыууын ӕртӕ сывӕллоны. Уыдонӕн се рдӕг хуыссынц инфекцион хайады. Премьер-министрӕй лӕвӕрттӕ бандӕвтой сывӕллӕттӕ хорз зӕрдӕйы равгыл. Уыдон дӕр сӕхирдыгӕй бахъӕлдзӕг кодтой хицауады уӕнгтӕ. Скоро Дед Мороз придет, всем подарки принесет. Ну и муфтишек расскажем вокруг елочки запляшем. Молодец. Легда. Спасибо. Вот так. Не болейте. Спасибо. Ног азыл рынчындоны ӕмбӕлын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон хабар нӕу, фӕлӕ чысыл сабитӕн цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой хистӕр адӕмы ӕрдыгӕй аудгӕ ахаст ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Нанизу, мӕ сахуыр кӕнут, уымӕн мӕ Ирыстоны сомбон мӕ къухты ӕвджид. Мӕ сахуыр кӕной, мӕ дӕ хорз лӕг куы рацӕуа, уӕд дӕ адӕмӕн дӕр нӕ дӕ бинонтӕ дӕ хорздзинад ӕрхӕссынӕн. Так что не болейте и выздоравливайте. Базырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.